Pingo co maro mon ma pye gupiju? Kong ber icak ki opijo ko, opijo aye obedo ngo? Ber LK, amito kong awacci gin ma opijo nongo tye gin ma ocwer, pyer mucwer maber atika tika. Ma labolle, ka in inen in gwok ibicito ka camo mucomo opego, ringone bene in ineno ni ringo eni ada ringo mamit. nyo dek mamit tye ka ka ene kikome. Ci pyer mupijo meno en aye i kare-ni eni ma ka in ineno pol pa mon i oro kite eni ma tic pe tye matek-ki, mon weng nongo gucwero. Dong dako mucwer maber pyere pijo oko. Ma opijo-ni nongo tye ma onoto onot. Tutwalle ka ikwanyo kare me myelo myel mogo macalo rak ma pyer dong woko. In ineno kit a pyer mono pico kede. Co maro enoni ma pe me tuku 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 tuku. Dok bene ki maro lapyer opico lalem onot. Wun wulwongo ki leb mwono ni ngo? Dimples. Kono otimo ni dimples, kono dimples, kono ngo gi odomo ki leb mwono mo kenyo. Enoni en aye kwayo mon ma dano maro mada. Ki mukene moni iwinyo wai ni doge owany calo dog kiding iding. Meno en weng kodi mon ma kimaro. Ki dong bene ka in latin laco ibiporo dako, gwok in ineno atir ni dako li eni pyero picu, ma ka in imako bene nongo ni imako dano ada kede wa imyel. Ingeyo myel ba? Olo twal wanga in ikwako lawoti, ca okene ikwako en pyere, kono ikwako ka kwene, koma gwok cwiny omaro. Mano tele mo keken peke. Weko dako ka in itye ka myel kwede, in imako ci gwiro calo lacede, igwiro calo lacede, nge dako-ni pe miti. Bed tok omot wek obedi. Nongo cingi pe ogudo point kikome. Eh, nongo moko dong dege bene pe dong mito o wa ka mo keken. Ento ka miti we, aa, en kom opico ni en dong cingi rii iye. Ci dong pingo? Gin opi, gin oweko awaci ni kimaro en mupico ni ba. Eh. Ne nen an awaci ni in ka ineno gweno nyo jogo mo tye, labolle kong in icito ka wilo gweno, ibiwilo ma ma ojony-nyi kece ibiwilo mucwe-ni. Dano maro gin ma olo twal nongo tye maber. Gin abup. Mabup kiwaco ni quality ma imako kong pongo cingi. Ento ka dong in imako dong pe pongo cingi pyere dong bene tidi atida olo weng. Ca mukene eni dong lok ke doko tek koko. Ki botwa i kit me tekwaro ka ibikelo dako giwa myero ikel dako ma kor tyene ka owoto moo ni tik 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 tik. En moo pa tyene ni itamo ni bino pi tyen lok ango? Nongo pyere kong bene tye opico pe pyere dong bedo mere calo pyer giliti ci dong aa akelo dako dako woto calo akwici ci eni tiyo cep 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 nyo calo gweno muree omako eni kiwaco ni cukke peke omyero kong dok in ikano ka mo igwoki. I ayom te nino-ni, aneno mon mogo ka obino i citi kany nino aryo adek keken, tutwalle ka ma kiteri iye i otel. Nino aryo adek ma cito i cabit me aryo, in ineno kit ma dako kome oyubbe kwede, cwer ma pe larre. Ma bene kombeddi ayela moni tye LK. In romo kelo dano, ikelo i otel kumeno, ikelo i bar, cako cweyo yubbe maber, dano te kwanyo muleme, iporo icito.